Bonjour! 今日のフランス語のことは動物鳴き声について。日本語ではどんな動物でも鳴き声の話は一つのことだけ言う。お、今は聞いて。犬鳴いてる。鳥の場合は同じこと言う。お、鳥も鳴いてる。みんな鳴いてるね。牛も牛鳴いてる。みんな同じ動詞、日本語で。同じこと言うんですね。フランス語の場合は、すべての動物はみんな違う動詞使ってる。難しそうだね。違う、簡単。その動詞使うと意味は、この動物の話する。簡単。簡単だよ。本当に。少々お願いします。見せます。例えば、これは何ですか？ une vache。une vache。女性飯の名前、牛ですね。une vache。une vache は、フランス語の鳴き声は、meugler。meugler。本当は動詞は3つがありますですね。meugler、mugir、beugler。けど音はほぼ一つの音だけ出てる。ムー。牛はフランス語で une vache、la vache meugle。ムー。簡単。une vache meugle。ほら。じゃあ、馬はun cheval。フランス語で un cheval。馬の意味ですね。le cheval、hennit。動詞は辞書形だったらhennir。音はいい。hennir。le cheval hennir。そしたらこれは鶏のオスね。オンドリはフランス語でコック。そしたらコックはコックリケにする。その動詞使ってるんですね。コックリケ。どういう音？コッコリコー。コッコリコみんなわかるじゃん。じゃあもう一つの鳥。けど今回は全然違う鳥。カラス。フランス語でun corbeau。le corbeau、croisse。croisseの動詞。音はクワちょっと似てるあるの動詞。une grenouille。はカエルですね。女性飯の言葉、名前。une grenouille。la grenouille、croisse。さっきは、クラスの場合は、croisseだった。今回は、croisse。どんな音はクワ。似てるけど違う。そしたら次は un mouton。 羊、フランス語で un mouton。 le mouton belle。 動詞は belle の動詞。le mouton belle。 どんな音？簡単だね。ベー。かわいいね。そしたら日本でとっても人気な動物はun chien。犬です。フランス語で。un chien。男性飯のこと。le chien aboie。aboyer の動詞です。le chien aboie。どんな音？ワフ。優しい犬ね。ワフ。そしたら、もう一つの人気な動物。猫。猫、かわいいね。猫はフランス語でun chat。un chat。le chat miaule。動詞はmiauler。だからミョーレするときにどんな音はミャオが、猫は嬉しいの時にゴロゴロするですね。フランス語でその動詞があります。ronronner。そしたら音はロン。Et voilà。意味わかった？フランス語で動物
物の話すると、すべての動物の鳴き声の動詞があります。ほら、まあ、わからないの場合は、ぜひ、まあ、リクエストあるの場合は、ぜひメール送ってください。ほら、merci, au revoir。